Kacarita dawegé lawan. Inggih. Ida dané pamiarsa sareng sami, mangkin titiang jagi ngaturang indik carita duk riin. Ring Jawi wénten resi luwih. Kacarita daweg riin ring jagat Jawi wénten resi mautama. Markandya parek Ida. Parab Ida Maharesi sané jagi caritayang tiang, inggih punika Ida Maharesi Markandya. Pasraman Idané Astri. Ida Maharesi Markandya malinggih ring pasraman Idané sané asri gati. Ring puncak rang linuih. Ida Sang Hyang Resi Markandya mapasraman ring puncak Gunung Raung sané kalintang luih gati. Sisian Ida akéh tuhu. Saking genah irika, Ida Maharesi Markandya ngicén pawarah-warah nuntun sisian Ida sané akéh gati. Ulang lajah kanda sastra. Makasami sisian Ida Maharesi ulang nunas tuntunan mlajahin sané kawastanin kanda sastra kaanggén suluh rikalaning kahuripan. Solah ipun. Sadu budi. Sangkaning ulang nunas tuntunan ring Ida Maharesi, mawinan sisian Ida makasami sadu susila. Bayan. Teka. Tur makasami ipun ingkup nangkepin pikobet ri sajeroning kauripan kaon miwah becik sareng-sareng.